Alright, naimbag nga oras na amin ang sangapada. Manibod dito'y Nemars Studio. At to'y manen ang sumangbay ti programa nga na paulwan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sa apagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manen ni kasin nyo nga Yongyong Ruiz. Nga umay manen mang biag ti may nga pakasaritaan nga ti udi na kat adda parikot na nga intay met balakadan. The problem of the day ni Julio iti Ilocos Norte nga ina pinauluan iti mangagas. Oy, mangagas. Mangagas. Doktor ka di daytoy? Bueno, albularyo? Mangagas? Mangilot? Basta, anya ka diti mangagas. Asino ka diti makonkon ang mangagas. Dati tao nga kaya na nga agasan. Dati adda sakit na. Depende no anya iti wagas nga usaren na nga pangagas. Mabalin nga dati tradisyonal, mabalin mat nga dati modern, mabalin nga dati kasla doktor kuma nga kailangan ket lisensyado ka wenno digiti mangagas nga addaan laeng iti pamati wenno ti makonkon nga faith healer. Sagudayan nga ro ti surat ni Julio. Dear Cassie, sagbay man nga inak binsa-binsaen ti pakasaritaak nga kahit kung itaklin kada kayo. Kablawang kay man itinaragsak nga aldaw di Nemars Studio kastameten di kiti padak nga dumdumngeg iti dayto nga programa kasinyo. May sagmet kadagiti kanayon nga agel-elek tunggal makapakatawa dagiti istorya nga kay basbasa. May sagmet kadagiti agluwa wenno agsangit no makapasangit met ti pakasaritaan. May sagmet nga masuron no makapasuron dati nagsurat. Kadyak pulos dinamnama kasinyong iti may isang aldaw siyak tumet tiagkid daw iti pamalakad dagiti viewers mo. Iti laeng kalabes kasinyong ket kaawid mi dito Ilocos Norte. Nabayaga panawen nga nyak nagawid dito'y probinsya tayo. Gaputa iti nabayaga panawen ket gimuraak iti mismo nga naganak kanyak nang runa iti amak. Wen kasinyong teenager ak idi nang rugi tigurak kenitatang gusting. Gaputa ibain ko launay dete linya ti trabaho na. May isang amin nga mangagas ni tatang dito'y lugar tayo kasinyong ngayong ubingak pa idi saan akon nga mamati nga amuna ti agagas nga talaga pudno nga mangagas ti amak nga ti pamatig idi kasinyong ket manggun-gundaway laeng itipada na nga tao ti amak isungarod nga ginurak ket ti jak kayat idi dati pananggun-gundaway na wenno dati amok nga pananggun-gundaway ken panangalilaw na iti tattao ti pangalaan na iti ipakan na kanyak nga anak na kakaisuna bugbugto nga anak na kininanang ken isumet ti pangalaan na iti panang paadal na kanyak. Wen kasinyong hanak mamati idi nga may isa nga mangagas ti amak takasano kumakat saan met nga diadal ti amak saan met nga doktor ti amak gagangay laang met aramiden na nga aprusan na no konforme no anyat na sakit yung ti pasyente na aprusan na mayat met dagiti pasyente na ta pauto-uto damet iti amak ket makita no mangyawat da iti manuman agatad iti amak ket makariknak iti bain kasinyong
Tati pamatik idi kat gungundawayan na ida. Kwarkwartaan na laing ida. Uray no saan namat nga maagasan ida. Uray no kasanot panangal alokoy ni nanang tiriknak. Talaga nga nakaikideng ang edin kasin yung insardeng kon ti panagbasak iti kolehyo tadyak mairusok ti aramidin ti amak. Kat nabanak nagtrabaho iti adayo nga lugar aging nga namamok ni Wilma. Ni Wilma nga nagbalin nga kaayan-ayat ko kaya nagbalin met nga asawa. Kat awan unay ti damag kun kadag itinaganak kanya kasinyong sagpaminsan kumustaik ni nanang ngem ni tatang talaga nga namin pinsanen nga linipat ko. Aging nga iti maysa nga aldaw nagbaliw ti turong ti biyag ko. Edita kanayon matlaengen nga agsaksakit ti asawak. Ket siyak mano nga tawenen nga agdenden na kami kini Wilma saan matlaengen nga agsikog. Tada dagiti gundaway nga no agkanaig kami ti asawak ket madimet umingar dati kukwak. Kaya di may sa nga rabi ikasin nyo. Kasti man tisaritaan mi kani Wilma nga asawak. Alagan anos kalat talakay. Dumting tulata ti panahon nga. Ipaayan na ta ni Apo Diyos iti agbalin nga anak ta. Awen nangem kaanon tupay nga ta. 5 atawon nga agdindin nata. 8 atawon nga gayan ayat ta. Aging gay ta. Di ka matlag sikugan. Uwen amok ka magagaran ka nga maadaan ka iti putot mo. Angin man yung orti maramidan ta. Pinadas na mo't amin. Nagpa-check up ta iti doktor. Kat segun iti doktor, awan mati problema. Nagpapailo takpay. Uray no di mo kaya, tadi ka mamatpati, kadig iti mangilot ako nam. Inlibas ko pa, tapno laeng masigurado, tapno lang maamok na niya ti opinion ti sabali nga tao. Dito nga ron matirigat na. Dinto pa'y kaya ta doktor. Ape nga mapangka iti saan nga doktor. Awan matidakes na lakay no padasan ta. Agurak launay, di kita kastang nga tattao. Saan damat ka doktor nga? Piling dakat mangagas da. Ay na, Diyos ko, ay. Aging ga ka di ita, Hulyo lakay. Ti pala ang guram iti amam. Dibdibim launay ta. Pati di kita sa bali nga mangagas kat iramraman mo. Kagurak nga ro di kita kas kadakwada. Angin, ape nga ro nga di mo gurain kumadag iti do doktor. Ha? Idinto nga di dapat maagasan dito sakit ko. No manen agsubli, no agtumarak iti agas nga ireseta ti doktor. Masumag mamanulaing nga aldaw, mariknak tumanan ti sakit na. Lakay, nabayag nga kayat ko nga ipadas iti sa bali. Deta ti saan mo nga aramiden, Wilma. Taapay, nag-pride ka launa yan, Hulyo. Gaputa sa anak aron nga mamati ka dagita. At mismo nga amak ti pamaneknek. Apay, napadasam ka din tinagpaagas iti amam? Weno iti sabali nga mangagas? Nga ibilang mo nga sa nga mangal alilaw la tattao nga kunam? Saanan nga lasken, bakit? Para kanyak kuma. Uri ikonsiderar mo lang. Tabaran mo. Adya tiket mo sa akin. Ingkay padas ti agpaagas, kadag iti aging kuko na nga mangagas. Awan man ti mapukaw lakay. Ay sayang ka na oras mo. Agbanbanog ka lang. Saan to agbayad? Di sayang na ta kwarta. Saan ka di nga masisayang laeng mo ti kwarta? Tunggal mapanak iti doktor nga agpa-check up. Nga dumaduman nga agas tin reseta da nga ginatgatang ta. Kito resi ka.
Problemam dayta. Nga kanahin ka nga ma-stress. Nga, ado di kiti gundaway nga. Agkakapsot ka, nasakit ti bagbagim, nasakit ti sikat mo, nasakit ti komporme nga. Nga nasakit king ka. Gagangay lang nga tagtab-trabaho ak. Kinadagsan ti trabaho. When angem, di ka saan ka di nga agbay vitamins ka, saan ka di nga no agsakit ka, agagas ka, angem agsubli-subli matlat ta. Lakay. Amangan mat. Amangan laeng. Anya. Amangan laeng no. Kastoy ti marikrik nata nga dua. Gaputa. Gaputa saan kayo nga? Saan nga na ornos ti langin-langin nyo iti amam? Kinitatang mo. Ha? Amangan no saan na nga bendisyonan ti Diyos. Saan na nga ipaayan iti anak. Gaputa si kamis mo nga inanak. Kat adaguram iti naganaking ka. Anya? Sapay ko malakay. Siya akong tagkidkid daw king ka. Makikapya ka kuman, iti naganaking ka. Kinpadasim kuma, nga agpaagas kadakwada. Kinuray siya, padasik kumamat. Ha? Kasla, nadudog tirik na kada di nga panagpakpakaasi ti asawa kasi nyong tamakitak tilangana nga kasla mabandugan nga manglablaban iti sakit na. Saan ko lat nga ibagbagan no anya ti sakit ti asawa. Kan siya kasla natungpaak met iti imbaga ti asawa nga kasanuak nga agbalin nga ama kasanunak nga ipaayan ti Diyos ti anak idinto nga siya nga anak. Ket inlaksid ko dagiti mismo nga naganak kanyak. Nagpanpanunutak idi dahi tangagpat nagkasinyong aging kakabigatan na imbaga kiti asawak nga nakaamiris akon. Ket agawid kami iti probinsya, dito probinsya tayo, dito Ilocos Norte. Tapno makikapya akon kinitatang ko. Kasta unay ti ragsak ni Will mga asawa kasinyong tanabayaga panawenen nga urayan na nga siya ka mismo ti mangibaga king kuana nga agawid kami dita Ilocos. Kaya di makaawid kami kasinyong kasta unay ti ragsak di nana nga simabat kanyak. Ay, Ulyo anak ka. Nanang. Ay, agyaman na kiti Diyos. Tanagawid ka dito yung lugar tayo. Ay, na Diyos ko, ay, napayag ka panawin anak ko. Ngayon daw tawat ko iti Diyos. Ayos to, nanang. Ada ako. Sa aking agsangit, maragsakan aklaan, Julio, baraw. Wangayam, nanang. Kaduak ni Wilma, ti asawak. Ti manugang yo. Naimbag ang bigat yo, nanang. Ay, naimbag ang bigat mo, matbalasang ka. Ay, umay ka mamat dito, ita arakupang ka, manugang ka. Ala, ingkan, ito unag. Ada ni tatang mo ijay. Ha? Alan na ka, ingkan. Nabayag ng panahon nga di kam nagsarita kini tatang nanang. Uwan amog day ta anak ko. Ang awan ti aldaw nga saan nga inkarkararag ti amam ti panagsublim dito. Ti panang pakawan mo king kuhanan no agyaman ti nagbasbasulan na king kabaraw. Nanang. Alan. Kapanpanaw laeng dati inagasan na. Ha? Agag-agas ka di pa ilaing ni tatang. Ay katun, isumot la ti, ti purpose na di ti lubong anak ko. Ta isot inted ti Apo Diyos, nga amo mo talento na atap no makatulong iti pada ng katao. Sige. Nagyaman at nanang.
Ay, sigaw magkayam neta. Ay, Julio, Barok. Ay, tatang. Ay, sigang agpaisa. Wen, tatang. Arakupong ka man, Barok. Ay na. Maragsakan nagbarok na nagawit kan diti lugar tayo. Pakawanan na ko, matatang. Ay, babaam day jayon. Di mo panunutin day jayon, Barok. Di nasisita katanda ka dito yan. Kahit sabi ko mata mapakawan na kiti anyaman nga basol ko kin ka, Barok. Awan ti basol yu, tatang. Awan ti basol yu. Nagbidutag ka ng gura ka na kayo. Nga pimanawag dito lugar tayo. Ay, ala ka baba amon, ti importante kat adakan. Ay, sino dati kaduam. Ni Wilma, tatang, manugang nyo. Ay, naimbagal daw mo. Balasang ka. Naimbagal daw yung mga tatang. Makaluwagmat ka na kayo. Ay, pasensya ka. Balasang ka. Talaga ka di nga. Adulat na di kita papaagas kini tatang nanang. Ay nanak ko na mo nanak ko. Nakadaduda. Agad. Agsubli-subli di kita daduma at akumporme nga sakit dati ipapaagas da. Ay, talaga ka di nga makaagas ni tatang. Agad. Uwan daadun da kiti makapanagdag anak ko. Aging kakadiita kat di ka pala mamati nga kabailan ti amam ti mangagas. Siguro sa balay laing ti pamatik idinanang. Ngam, napadas mimitin nga agasawa ti doktor, ti talaga nga lisensyado nga doktor. Tunggalag pa check up kami, magsublimot lata ti sakit mi. Ay kita, nga tanga maagasan ti doktor ati sakit yaw. Iso nga na, saan pa nga tanga naladaw ti amin nanang? Naladaw nga, ti anya anak ko. Ti agpaagas ka ni tatang. Kitapi ko mga naladaw. Ay kita, anya ka di ti marikrik nam. Adong arod nanang. Kumpurme nga sakit dita. Tunggal babanugak nagadungag sakit ti bakik. Yun may isa. Nabayagan nga kaya't may kumati maadani ti anak ni Wilma nanang. Ay mas daawak nga rod taawan pa iti putot mo kat nabayag kayaon nga agasawa. Uwan nga rod nanang. Kadamag ko. Adda ka no, nagitikas ka na kami nga agasawa nga nagpaagas ka ni tatang. Akalpasan da nga nagpaagas ka ni tatang. Nagsikog, nagkaanak da. Nagpaiso da itabarok. Ay kipatos yu sikamol natin urayan ni tatang mo. Ala, ibagak to nga rod king kuana. Da kami ko mga agasawa nanang. Damot sa bali nga sakit ti asawak. Isope siguro ti rason no aping nga saan nga agsikog isuna. Gansyat. Siguro rason na no aping nga. Awan ti ganay-gay ko no agkanaig kami nga agasawa. Malawan, ibagam to amin kintatang mo dagita. Taiso ti makaamon. Tabaring no maagasan na kayo nga agasawa anak ka. Ay, anya ka de, aya barok ti barikrik nam. Iyon na yung mampelaing ni Wilma tatang. Malawan. Ay, isungarudan ti iyunak. Ang salud-sudik man lang, barok. Tang. Anya ka diti, problema. No apay nga ding mo masikukan ti asawa. Nakababain mo tatang. Ay, ibagam kanyak akat siyak ti amang barok. Apay nga babain ka kanyak. Ay, napadasan nyo ka din tatang nate. Kaya't yung kumat makinahig iti asawa yung ininanang. Ang uri kasarod gagaryo. Madi mo. Madi, anya nga madi. Madi makikooperar.
Ay, maditumangkan. Hindi kayo unay makatagarya, tatang. Baka mga kita dado mga tatawa, guro-uri kada kayo. Ang agasan nyo. Ay, mamlata. Ay, wan. Ay, kita, hangasyak, ah. Dati gundaway dangon no masubra ak ti agagas. Akit nakapsotak. Kit nukuldingin nak dinanang mo ide. Made umingar. Ha? Gagangay laday tabaraw. Ta ma-stress mo da tao. Ay, sumul lang ah. Angem, agit kalpasan mo't nga maagasak. Maagasak dagiti dadong agit mayat ma, tumangkin ma. Ha? Di kayo yung sawin tatang? Kabailan nyo nga agasan dagiti saan nga tumangkin ti kuka na? Ay, kawan na ba raw? Urian niya nga sakit. Basta lakid di, mamati kanyak. Mamati iti bilag ti Diyos nga mangagas. Ay, tumangkin ah. Kasla kanyak. Gaputa jak maagasan ti bagik. Aginanaak dukwa. Apro-aprosak. Kasya. Mayat tumata. Anya nga apro-aprosan nyo tatang? Ay, kitnoan niya ati madinga tumangkin na iso ti aprosak. Iso ti agasa ka. Iso nga ron ti ata sakit na. Ay, adya ti kayo sawon. Ay, gire ka. Madamdaman ton ti asawam, iyunakan. Nakarugayam deta nga sakit mo. Ha? Emergency ti masapul dahi da. Tatang, ay makit ito. Gire ka tatari daw. Ay, gire ka tatang. Ala, di ka agbabain kanyak barok. Ha? Ala, ibabam takalsun mo. Ay, gire ka tatang. Anya ti kayo sawon. Ang kadi nga ikandak iti inumag nga agas uno. Isap-sapok iti bagik. Ay saan? Ilutek na dahi tabaraw. Ha? Ay saan ang datang? Dinto may mapatangkin ni bagat ko na pagkapagkalan na. Sa da kayo tulagid din. Ay di ka man mamati kaming kanya kong barok. Alam may kato, di ka agbabain. Ay saan ang tatang? Ito mamin sa latang. Ay kayat mo ka de. Nga maagasan mo saan? Kayat ko atatang. Ang dito ibagbagayo kat kasla kahit yung nga pagkapagkalanda. Ay, man, anaw. Idi ubing kagad, pitik-pitik kag dayta. Hanya? Ay, di ka agbain barahog, tanakitak daytan. Ubing ka pa'y ide, ay ayamag dayta ideng. Hanya, ngunit di tatang. Iso siguro nga, madito mang kanta, ay ayabin nyo ide. Ay, natagkan nga talaga ti ulom. Ala, ibabam takal suma. Ay, sak malaan tatang. Tatang, ay nga Diyos tukak ta ulo mo na. Baing ka. Isumala nga awapay ti apukaw. Ay, api kasta nga paisaw. Tang, api nga kasta nga kaslag limlimag. Kasla limnag magbaraw. Diyan ka rin mo tatang. Oo, ake, ngayon tatang, guyudik na ta ulo na atap no rumbuar. Tap no mapagkipagkalak, tap no mailot ko baraw. Ay, ni tatang, ang marikag tatang, ay di ka marariyag. Api ka ariyag ba? Di ka igaman ni asawam. Saan man tatang, madi tumangkan. Madi nga ro tatang, gure ka karot. Ay, di ka kumukontra kami na. Ala, tagtakder ka nga na saya at magkure ka. Gure ka. Ay, apay tatang. Tiyan chukos ka, kung dyan unay makita. Ha? Unay mo't itatangan. Day ka. Gure ka. Nabalaan ka man dati lanak. Oh. Ini. Ay, di ka una. Di ka agkut-kut eh. Pagkalak. Imasahek. Ilutag. Ado ti problemaim siguro ba raw. Tadi, awan na pulos, tir action na. Angin magurek ka. Nini. Ni. Tata imasahik diti aglaw-law na. Tapno no, agtaray ti dara na. Tata, siguro saan nga nasaya at ti panagdaloy ti daram iti bagem. Kadito, nay. Makitam. Oo, tatang. Medyo uminga rin. Oo, nga rin tatang.
Inirot mo na. Iwan kas na nga talaga ti reaksyon na baraw. Natantamang rugrugin nga umintas ti taray ti daram itaglawlaw na dahil ti kukwam. Mayat sa atatang. Di ka tumot kami mamat-mati baraw. Ibatan yung tatang. Nakalalas kagikitain nga uming-ingar kang igabanyaw. Apay ko mga naalas sakit kita. Okay. Dahita. No, nahingar ka. Ibatan yung tatang. Aprusan nyo mo na kas lamo yung wala ayaman na. Man, ano ko mabaraw. Nahingar ka. Dahitan. Kasta kadit kaingarnan. Uwan tatang. Ay, kita. Mayatan barok. Ay, uwan ngagpaiso tatang. Ay, Diyos ko. Uwan nagpaiso tatang. Agyaman na katang tatang. Ay, bakit? Guri ka. Paluk na ng paay. Nadikat kasta nga. Makita tao na kasurpag ka nga uming-ingar takukwam ba na. Naglayang na talaga ni tatang mo. Ha? Apay? Limag-an na permitirik na. Kalpasan na nga inilot dagiti na dumadum mga pasit ti bagi. Talaga? Wen, kitkasla dati. Dati sigud nga mariknak nga. Dati kasla umato ti acid iti bagi. Nga nagmaditirik na nagmaditiraman dati karabokop ko nga kaslang maurura. Oh, good. Awanin. Naglagaan dirik na. Kasla nagmahit ti maturog ng kastoy. Ketsi ka? Bakit? Hindi ko mapailain nga nagawit ta dito eh. Ha? Ano di kahit mo sa lakay? Hindi ko mapailain. Baka naadaan ta ko man iti anak. Taapay. Pinaagasak kini tatang dati problema. Anya nga problema? Dati sakit ti sikat mo? Dati sakit ta bukot mo? Saan? Anya? Dati sakit tay kukwak. Nasaan nga umingar ide? Oh, talaga? Anya tinarabin ni tatang mo? Akwa. Hindi ka nakla iti insapsapok. Kat? Inyaply ko. Edi kwan, inot ba nga imingar? Sigurado ka? Gamam ngamin ha? Ito'y pala nga uming-ingar bakit? Iti apagsirik mo diti silad nga agminar de tabarukong mo? Dagos nga imingar. Ay, nihunyag pa isulakay. Ala, itaman laingin nga mariknak na timangkan diti kukwam. Unyag bakit? Iso nga gundawayan ta. Tabaring makaaramid tamat laing iti baby ta. Sige lakay. Uri ta na pintas tirik na kita. Nalagaan tirik na. Ay na Diyos ko ay ureg tambli-tambling ta diti kama. Kasla nagsubli ti sigod nga pigsak. Kasla nagsubli ti kinaubing ko. Uri mo't siyak. Uri siyak baka. No kasanot kinarugsok damot ang agayan ayat kat. Kasla nagsubli amin. Nay, kita ang bakit? Ani, wen nga rin lakay. Nakataktak der nga kastaunay titangkan nga. Ay, may kangaro din bakit na makaaduta. Lakay. Bakit? Grabe, bakit? Hindi ko romansain ka laeng. Mapandog ako. Kat madintumot umingaran. Uwan nga rin lakay. Kat ita. Kasla di nang kaya kasla di lumok na. Kinatanggan nan baka. Di kinaingar na. Kat di ka agyaman. Agyaman kat iti Diyos. Kinagyaman ka kinitatang mo. Agyaman aking kapay bakit. Na inalukoy mo, tirik na. Inalukoy na kaagawid dito.
makikabiyaag kini tatang. Agyaman akmat king kalakay. Agyaman ak na. Manugot ka. Ngagpaagas ta kini tatang mo. Awan ko matikas yung nga kinaragsak ta ita. Awan ko matikas yung nga kinarugso ta ita. Ay, permi, bakit? Kasladyak mabanbanog nga mang romansa king ka. Kasla saan ngagsakit digiti sikat ko kada tumtuming ko nga mang karkarada king ka. Laban. Kasla mayat pa'y tirik-riknak. Nga bumatok iti adali makarayan mo. Kasla pa nagrik-nak kat makapautak. Talaga? Uy. Iso nga bumatok ak, ma'am, bakit? Kat mailiwak. Hindi ko akat madi, Apolos. Ang suna. Maang sanak. Pagbitlahan kat mading. Kat ita. Kas makitang bakit nakaing-ingar lata. Nga nga umingar no kasta nga romansain ka. Sige, nga ron lakay. Alan, agbatok ka nga ron kat oresak mailiwak ba't iti pa nagbatok mo. Uwan bakit? Detal, batok, bakit? Panagrignak bakit? Kasla jak mabanbanog. Kat deti mo, kasla di pulos lumok na. Gundawayan tangaro din lakay. Tawaring no makaimulakan iti bini iti kaunggak. Nagbalin to nga, agtubon to. Kat agbungan to. Ngayson to agbalin nga bungat ayan ayat ta. Uwan na bakit? Gundawayan tan. Detan. Agmula akarodan. Nakasaganan ti pagmula ang lakay. Unahin bakit? Makapabang arik na. Nga mapadasak manan. Nga maisirik na. Agyaman aking ka, Lord. Thank you, Lord. Na yun, itatamalagan bakit nga mapanakpak ka? Huwag nga rin lakay. Itatamalagan nga mapanakpak nak. Sige, tabaring no makaaduta. Tabaring no makaanak. Baring magsikugang namadlaing yung laka. Awan bakit? Mapanang. Nagtultuloy nga rod ti panagagas ni tatang kadagiti agpaagas king kuana. Nagtrabaho akmeten dito'y lugar tayo ket ni bakit ko. Ison ti kadwa ni nanang nga mga asistar ken ni tatang tunggal adda agasan na. Ket maibaga ni Wilma kanyak amin no kasano tragsak dagiti maagasan ni tatang. Adamad dagiti agpaagas kasinyong nga saan na maagasan ta nakaruuna yan ti sakit na wenno dagiti agpaagas nga saan siguro nga napeklan nga saan nga napeklan nga believer nga kunada. Saan nga napeklan ti pamati da iti panagagas ni tatang. Ngem kaaduan na kat maagasan na dumado nga sakit, kas kumasakit ti ulo, sakit ti buksit, sakit ti masmasel, dagiti napilayan, dagiti naipit nga urat, migraine, sakit ti basta, kumpurmi nga sakit. Dagiti acidic, diabetic, dagiti maditi naganan. Mading healthy TV bagida. Dagiti
kanayon nga mangan nga di mat lumuklukmeg, dagiti nalukmeg nga di mat kumutkutong, ureg pakpakutong da. Naduma-duma ka sinyong kata. At dahil mat dagiti gundaway nga medyo awkward ti eksena iti panagagas ni tatang. Kas iti maysa nga aldaw, ada iti balasa nga nalapsat nga nagpaagas kini tatang ket nairana nga daak idi nga tumultulong nga agasistar. Ay, agpaagas kayo kadi, ma'am. Uwin ko kuya. Ket nadamag ko nga nalaing ka nung agagas ti lakay dito ni lakay gusting. Wen. Tatang ko isuna. Talaga? Tamok no si kati mangagas itayin. Saan ko amo tagagas? Agam tatang mo di mangagas nga nalaing saan ka di? Ay, wen ma'am. Ket di amom kumamit ti agagas. Kasi kaadwan na nga mangagas, ipasa na kano dati laing na nga mangagas, kada kiti anak da. Saan na pa yung ngayon pasa, ma'am? Siguro, adan to gundaway na ta magustuak laon ti aramidin ni tatang ko. Ta makitak ti ragsak dagiti tao nga maagasan na. Ay, anya ka diti sakit yu, ma'am. Adda ngamin problema, kuya. Iso nga, umayak dito ita, madimot maagasan ti doktor. Anya ka di dayta? Actually, gagangay lang ang sakit dito, idi, ti amok no UTI. Nasakit no misbuak. Ay, isi ka dito sumarnon, balasan ka. Ay, uwan tata. Ay, pastor ka ba? Ay, si Kahulyo. Uwan tatang, damdabagit pala di sakit na. Kuyugit ton tatang, umay kam dito unagan. Malaga raw. Anya ti ko namitay nga sakit mo? Dito. Nasakit no mismo ka, ma'am. Uwan, kuya. Angin saan nagpat ka? Saan wad gayam nga UTI ko natin doktor? Ken, saan ka numat nga STD? Angin, jakam mo. Iso nga umay ko ipadas kini tatagusting. Barang isot makaibaga, no anya man ti sakit nga adda kanyak. Nadalusak ba't nga tao? Jakam mo, bigla natan ka nasakit yung misbuak. Nasakit pa di muscles, iti lawlaw na. Di yung kadwa ti asawa yung ma'am. Ngay may dito eh. Awan ti asawa, kuya. Uray boyfriend, awan. Iso nga saan nga mabaling nga maadaanak iti sakit nga mayakar iti nga kas ko STD ta. Awan man ti boyfriend ko. Siguro, jakam mo no. Basta, mabalhin ka di. Kaya nakatangap agasan ni tatang mo. Ay, umay ka na. Si Kahulyo. Ay, un tatang, umay kami. Tangarot iti unagan. Ni tatang dot makamukin kan. Ay, agyaman na kuya. Da kami tatang. Ay, dahil paggabigat mo, ma'am. Ay, tata, dahil paggabigat niyo man. Anya ka diti sakit mo. Ay, imbagam ka din, iti anak ko. Ay, marigatan ka no nga, umisbo tatang, sakit ka no. Ay, UTI. Saan nga UTI, tata? Nagpa-check upak ni doktor, saan ka no matay UTI? Ay, baka, Saan nga STD, tata? ay, saan? Ay, baka nga muscle-related gano'n dayta. Anya? Baka dayta muscle mo, wano ada urat, nga naipit, kumpurme. No kasta nga awan ti UTI mo, no awan ti STD bakuna. Ay, awan tata. Alam mo tao, yung sigurado ka nga okay lang iti asawam. Ay, awan ti asawak. Tata. Awan pa iti boyfriend na, tatang. Ay, nasaya at no kasta. Apay, tatang. Anya ka diti ramidin nyo? Ay, kwa. Okay lang kadiking ka, basang ka. Nga. Anya gayam tinagan mo? Heidi tinagan na gayam, tatang. Heidi, tata. Okay lang kadiking ka. No, anya, tata? Nga ilutek, dayta, tagisbam. Anya? Tatang? Anya?
Ay, kit adaking kano kayat mo wano saan? Uy, tatang, babae ni Heidi. Wan, ay sungaron nga salod-sudig barok no kayat na. Tadayta saan kong maagasan, no saan ko nga mailot, dahil mismo nga na sakit nga parte ti bagina. Ay, okay lang tata. Ako man siguro mali siya na. Ay, awan balasang ka, lakaya ka, ganada asawak. Okay lang ka di kininanang tatang? Ay, okay lang, barok. Hindi pa lang nabayag nga panawanan. Saan lang nga si kamam, tinagasa kon ti kasta. Ado kayaw. Ha? Di kayo usawin tatang. Nabayag nga panawanin nga. Ilutin yun, ti babae nga. Pakwakada kayo, kit uray no kasta nga maselan nga parte ti bagida. Okay lang tata. Ay, wabaraw. Nabayag nga kasta tararamidi kon, kas di inaramid. Ay, Tatang, saan yun magpagkatata? Wa. Kas di inaramid ko kadagay ti daduma ko nakuma. Unang, okay lang ka diging ka, Ma'am Heidi? Okay lang kanya, kuya. Ang mabainak, ano da ka? Ay, saan? Ay, talaga nga rumwar isuna. Tatang? Ay, rumwar ka ah. Tada kamilaan ti adda dito silad. Dito silad nga pagagasak. No kasta nga babae ti agasak. Babae kumamot ti mga sistar kanyak. Angam addan samat ti pakakumikuman ni Wilma kaninanag mau. Ay, huwag tatang. Ay, saklatan ti makaamaw. Kini Ma'am Heidi. Ala, okay lang kanyak, tata. Sige nga ron. Rumara ka ron, tatang. Ay, wan ah. Tapno marugyakon nga maagasan ni Ma'am Heidi baraw. Anya? Agyaman na, tata. Ay, awan anyaman na, balasagaw. Basta no, anyan to ti mariknam. Eh, bagam la kanya. Ang panagrik-nak tatang ka. Tatakat, mayatan. Ay, nasaya ato kasta. Adda kasta nga inagasakitin. Katimbag tayo manugot ka nga. Ilutin ka, hindi ta nga parte ti bagin. Awan ti anyaman na, tata. Next, Subaru now. Ma'am Heidi? Ay, kuya. Agpaiso ka di nga. Mayatin tirik na yo. Aywan, kuya. Ipinadas ko ti Miss Buy tayo di unag. Kat? Awanan ti mariknak nga sakit. Nga kas idi dati. Kinkas lalim mag-an tiriknak. Kalpasan nga inilot-ilot ni tatang mo. Ay, di dyan kakabayag na. Kasi mat kabayag nga inilot na. Uwan. Kat, sinarak-sarak na dati jaka mo no, anya day jay. Basta, dito dito, aking ka dito, inaprusan na. James mo nga, uwan, pati James mo nga pagisbuhat. Talaga? Okay lang. Nagusar mo tigwantes ni ratang mo. Uray pa Diyos ko, sige nga rin kuya, inakpay. Sige ading ko. Ala kita, nasayaat no na imbagang kan. Ay, sige kuya. Unay ni tatang. Kasi kayam ti bubrana. Imbagman na kayat lata dagiti babae nung katagpaagas. Ni tatang nga talaga. Gabutan na bayag nga panawen nga ni bakit ko wenot aduti panawen ni bakit ko nga isot aggasistar kay ni tatang. Di istorya keng kuana dati nagpaagas nga ni Ma'am Heidi kat kaslang awal laking kuanan. Taad dagayam imun una akas kinkuana nga nagpaagas kat mismo nga ni Wilma nga asawak tinakaimatang ti aramidin ni tatang. Nga when nagpaiso kasin yung kasla na alas sakit kitan nga dati lakay ket mapan na iluten dati masela na paset ti bagi ti babae. Angem bale wala ken ni Wilma dati makitkita na tatunggal malpas ti panangagas ni tatang kadagiti pasyente na makita na ti ragsak
iti rupada iti langada. Makita na wen mariknana ti bangar a marikna dagiti pasyente ni tatang. Kastamot kanya kasinyong ket ditan nga nagbalin nga 100% ti pamatikon nga mangagas nga talaga ni tatang. Ket kasla natignay ti riknak nga kasla kahit ko nga tuladen ni tatang. Kayat kumet detirik na nga makatulong ak iti padang katao. Kayat kumet nga siya ket agbalin nga instrumento ti Dios tapno no makaagas kadagiti naduma-duma nga sakit nga mapaspasaran dagiti tattao. Kayat kumet nga mapadasan nga siya ket agbalin nga instrumento tapno ti kasta makatulong ak iti padang katao. Makaitedak iti ragsak iti ruprupada, makaitedak iti bangar iti riknada. Ket ditoy nga naisingasing ko iti asawak. Anya? Kunada ngamin nga, no kanu mangagas ti amam, mabalin kanu nga ipatawid na kay iti anak na. Okay? Kaya't kumitiag balin nga mangagas bakit? Anya? Makitak ti ragsak dagiti tattao. Makitak ti bangar ti riknada ket ermi nga malaganan mo ti riknak. Pakaragsakak no. Maagasan dagiti makarikna iti sakit. Dagiti agpapaagas kini tatang. Ket kahit kuno na mapadasan nga siya kamismon ti mga prus kadakwada tapno maagasan da. Oy agtalna ka man. Ha? Agtalna ka ammo kalaunay Hulyo. Anya? Di ka maawatan bakit? Kinasaritak ni tatangan. Imanugot. Kat day tamot ti kayat ni nanang. Day tati saan mo nga aramidan? Ha? Api di mo kayat. Tuladom ni tatang mo. Kitwan. Saan ka di nga nasayaat ti aramidin ni tatang? Nasayaat Ang nakitak mo tiragsak mo, idi istoryaim kanyak da Heidi ngay nagasan ni tatang. Ha? Anya? Amamu ka. Sipud idi inagasan na ka ni tatang mo. Awan ti aldaw nga di umingar da ita. Inaldawon nakmot. Oh, kit ita. Masikuga kon. Oh, kit wen. Isong karuti ko na. Oh, ay. Abay. Baka aramatem deta panagagas. Tapno laeng ang makapag-chicks ka, ha? Ay, anya? Kaya't mo laeng matket nga matawid ti panagagas ni tatang mo, tapno no ti kasta, mapadasan mo, di mapadpadasan na, diyan aramiden na nga, iluten na, dati maselang nga paset, ti bagi ti babae, saan ka di? Ay, si kamot bakit? Haan? Tilada. Ay na, amaamu kalaunay. Bakit? Kaya't kulaang agbalin nga instrumento ka dyan. Pataltalang kan tupay, tilaadda. Anya? Bebe, am kadla taritatang mo nga isot mangagas yan. Api nga sublatem, api nga kahit mga sorsoruan, api kahit mga tawidan. Tapnor di kasta, maka-apros ka mo, tiladat ta. Saan bakit? Si Kam? Tala ka mo. Ala na bakit? Kahit kumot nagbalin nga tikas lagi ni tatang, nga dayawon ti tao. Dati pagyamyamanan da, naagasan da ida. Ay na. Agtal na ka kunak, amu ka. Amok data amok di kalidad mo. Si kamot bakit? Kita api ko ma. Awan ti mali siya na kanyak no kasi man ti aramidet. Ay na. Basta. Ipatawid na't isabalin saan lang nga si ka. Unay kamot din bakit? Awan mo ti isabalin nga kabsat ko. Git kumporme kasinsin mo. Basta saan nga si ka. Tadyak kayat. Nung ninanang mo maibturan na nga makikita ti asawa na nga mga apros ti kuka ti sabali nga babae. Siyak saan? Bakit? Trabaho la day jay. Uray. Tandaan ang ti sa uray inton ka jak kahit katawidem deta panag-agas si tatang mo. Unay kamutin bakit? Kahit kung ti makatulong ka no kahit mo tumulong, tumaray ka nga kapitan. Ay. Unay kamutin bakit? Basta saan ka nga agag-agas? Padasem. Panawan da ka, ita. Ada anak kon, ag si Ais, ada si Kogkon.
Unay ka ba't bakit? Ipapilit lata ti asawa kasinyong nga ti gandat ko no apay nga gagarak nga tawiden ti laing ni tata nga mangagas ket tapno no mapadasak met day agilot kano iti babbalasang. Angem di na ngamin maawatan kasinyong nga magagaranak gaputa kayat kumet ti makatulong akas kinitatang. Dahil talaunay ti problema kasin kat kasanok nga kumbinsiren ti asawa tapno no umanugot nga siyak ti bang tawid day tangalaing ni tatang. Selosa ngamin ti asawa kasin. No mabalbalin kat di na kayat nga adap sa bali nga maaprusak. Ang maawatan na kuma kasi mangagasak to nga rod. Dahil nga rod, ti pakabuklan ti surat ko kasin, kat ti lang kitkidawik kada kayo, kat ti pamalakad yo, anyat kasasayaatan, nga wagas tapno no, maalukoy ko tirik na ti asawa, na talaga nga kayat ko, nakaikid din nga kon. Kayat ko nga tawiden, dito nga laing ni amak, laing ti amak nga agagas. Ta nagmayat tirik na, di saan ka di kasin nyo nga nagmayat tirik nam no makatulong ka itipadam nga tao. Nga si kagat nagbalin nga instrumento tapno no lumag-an ti riknada, mapugaw dagiti sakit nga marikriknada, ti sakit ti bagida. Dito nga min asawak sa balit panunot na. Karagyaman ang launay, ti anos ken laing mga nang ornos, nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaang. Kat sabi ko ada na ibati na nga ada, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuy agbalinto nga mangagas apagayam mo, Julio iti Ilocos Norte.